azanyegamiza mu gituza cye maze ampoza amarira azanyegamiza we azanyegamiza mu gituza cye maze ampoza amarira azanyegamiza azanyegamiza mu gituza cye maze ampoza amarira azanyegamiza azanyegamiza mu gituza cye maze ampoza amarira azanyegamiza we azanyegamiza mu gituza cye maze ampoza amarira azanyegamiza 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 we azanyegamiza mu gituza cye maze ampoza amarira azanyegamiza azanyegamiza mu gituza cye maze ampoza amarira azanyegamiza we azanyegamiza mu gituza cye maze ampoza amarira azanyegamiza azanyegamiza mu gituza cye maze ampoza amarira azanyegamiza azanyegamiza mu gituza cye maze ampoza amarira
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tugeze mu mwanya wo gutarama. Ndagira kandi atere imbere y'Imana. Imana imugirire neza. Nokuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Undi bintu bimeze rero nuko hazabaho imyuka izayiba abantu bagafa ikabiba. Kubera ko hari imwe ziyitokeza muri ubwo bugikira abantu. Nibyo. Twisengere izi mfu zose kuragira ngo hari ukuntu zizazigira akajagari zimwe zikinjiriramo zidapanze. Marangara abantu bamwe bakabagenda bitari kawaida. Ariko tuge gusenga Imana. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuge gusenga Imana twimire bene izo zitari prefe. Yeah. Nani tapanze. Za Satani. Tuzimire. Baba. Nibyo. Nico kifuzo tuge gusengera umuntu wese. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu yamuciriye idirisha yamari connecta ku gutwi. Ngo Yesu ameze. Acidirisha ry'umuntu ngazoza avuga ari muri we mucumba ari mu nzu munsi ari hehe avuga Yesu yumve. Yego. Iri haruguru nagiye kumenya ubwenge bwinshi gaturika ngo zaragiye zija hasi. Ariko bakaza bambwira ngo bakaza barinda padiri ngo no bazoza kwiregaho. Ngo mu ngozi ndaraza ngo icahara guma ngo akicane mu makariti. Warinde mu ngozi. Ewe iregeta faza ngo mu ngozi ndaraza ngo niwe gushitsaga raporo ka kuma gushitsa raporo ngo kuri Jesse. Ariko Yesu yaracikanye ku musaraba nuko irido yamishanye kuko yakabaye itugira bishiki mundaza mukuzweza muntu umwe yarambajije ngo atibazo ngo byinshi itonde papa ngo afite ibibazo byinshi ngo none ngo arasenga gute ngo ari mukugera ngo imbere y'Imana ngo akarira. Ndamubwira ati ndo aya matiko yose uzi kuyereza neza uzibazo ufite genda wamuramza Imana uyibwire ngo bimeze gute uyibwire ikibazo kukinyi kumurongo. Ndamubwira ngo nutava wasubizwe zivaho yakuruhuye nuko itema nibyo urinze ngo uzugira ngo yakira ya masengesho asobanuye neza ngo wereje wamenye ijambo ritangira nireruka ay sukwite vuga ngo narakugaye Imana usigwibwiye ngo rumwe ngo yarayibwiye turicaye n'amataba mu ijuru umwana ngo yagwaye niko yayibwiye umugoro aho ngo kandi ayibwira ijambo arabwira ati Imana tinjewe nza kuba wewe simba ndi muri izo shuguru urimo ukaba nkaba ngawe nawe ukaba ari wowe wagwaje no mwana aho nahere ngo raporo Nuko mbanumvishe kuko nzianza umwana karari bituru ya mbere ya kabiri ngwa raporo ukagugashekeka urima gute ngo yamasiga yibwiye ati nabonye wowe urabyibushe nda stress bitabura bifite maze taketi asifiwe Yesu. Asifiwe. Unda arayituka sigayitutsa ari kwigitutsi kandi kiza gifata Imana ngo arayituka arabwira ati narakugaye nabonye shuguri zawe wahezemo ngo aragenda ngo yari yaramutindishije mu bibazo ngo yamasiga yibwiye ngo uragakenyuka icyo gituzuze gifata Imana yabayeho kera idafite se wayibyaye ihoraho ikenyuke sife ngo jabaye cyane tariki yavukiyeho ndazo yasorekeyeho ndazo yasaziyeho nuko ngo sigaye ariko ayo maraporo Dawidi niyo yakeza atanga Imana ikavuga ngo azasenga nkuko bishaka afite umutima umene yakazavuga ngo njewe kurareka amanzi imirima yabikororoka gute uzureka abapagani bakagira ibintu Imana ikavuga ati usize usenze kuko ngo izikunda abantu bayibwira ukuri kose ko mu mutima badahije nawe wewe ngo Mana ngo turakwizeye ngo nuko ngo ibyanditswe biravuga ngo bidahuye nuko umutima wawe umeze ngo biravuga ngo twihangane ngo mu bibi no mu byiza banzu ibwira gahinda ka ureke kwibwira ngo wishimye ubabaye kwaje kwibwira ngo ibyanditswe biravuga ngo ari yavyandikishije banzu ibwira ngo mfite gahinda karenda kunica none naje imbere yawe reka tutangire Imana
Amen. Rena. asifiwe panitike tugiye Provarde. twirukane mwezi Imana marapo shiramo muziki Yes. Atarashiramo uyu muziki. Jewe narabirose. Bwana sifiwe. Banjana mu kiriyo ahantu. Mbona umuntu arapfuye. Ariko kabona abantu ko bararira, ariko nitegereza n'uwaza mbwira ngo uriya muntu yapfuye tukabona ari muzima. Twama tumushira mu isanduka turamujana. Tukabonaga twebwe n'uwo twari kumwe tukabona ni muzima, ariko banyiri umuntu imwishori yasasa umuntu yapfuye. Batanze ifaranga bakoresheje isanduka bagize ute byose n'imvu turamuhamba ngo amare. Uwo muntu arambwira ngo hama amapepo ngo ari mu gufata abantu. Umuntu ngo ntahumeke, umuntu ntarebe uko bisanzwe, umuntu ntakora ibyo yegeza akora byose, ngo kugeza umushize mu mva wamara ubuzima bukagaruka akabura umukurayo umuntu akabona gucika. Bwana sifiwe. Amen. Ayo mapepo nyinayo ayo niyo dusengera.
Yes. Amen. igitorongo kirashize. Yes. Kugira ngo ibintu byose nibiri kujya batubwiye. Tugiye gusirimba ikindi kimwe gusa. Niturangiza dutanga umwanya barangize. Bwana sifiwe sana. Imona mazi kintu. Umunsi umunyeshuri yarambaje twiga secondaire. Arambwira ngo ese ngo jya nini nyiye barundi bazatwita barundi. Ngo kubera iki muza murira inka iyo yapfuye. Ngo ariko umuntu yapfa ngo ntimurire ngo mwabaye gute mwebwe. Agira ati inki ziduha inyama ikaduha n'amata. Ariko umuntu yapfuye ntituzosura kumubona hano muri ubu buzima. Kandi tuba twizeye kuko hagiye tuzomusanga. Ngo iyo ni nini? Yari umwana wo mu Isilamu. Beraho ndamubwiriza arakiswa yitwa Mutombo. Numuvuga butumwa mwiza cyane. Atukuzwe. Amen. Yes. Hallelujah. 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 Amen. Okay. Amarira singisubizo. Tugakubwira Yesu ngo nari mbabwiye ngo maze kintu cy'ukwezi rero nigiye kinini. Ariko ubu nibwo nabyumvise neza. Gusenga kugira ngo tuhabwe imbaraga zizotugezayo. Apana abantu bawugiye mu mafaranga, abantu bawugiye mu kugira abana b'ubwenge ku masomo. Za minerevare na za loye. Ibyo sizo turiho twe. Bwana sifiwe. Hallelujah. Zaza kukwizigirira neza ababi n'abeza. Amen. Ariko ikigomba gukorwa ni ugusengera ubugingo kugeza neza duhuye na Yesu tukamubwira ngo kuri ko wari waratwizeye. Natwe twabikoze kwa dusabye. Hallelujah. Turanga papa niko tugaye gusengera ico kintu. Utwara abantu batakibabazwa nuko batagakiza. Akora icakumva inyota yo gusubira gukora ikindero. Agira apeti kuruti ubugari kugira icaha. Ariko Bwana sifiwe. Amen. Rero mundi kubera nani mo mbisengera Imana irambwira ngo dutangire twigisha abantu ngo imbabazi z'Imana ko zigihari kandi tizirahagarara n'ubu. Nawe yo kugirira neza. Nuko uko nuko kuri. Turanga hajya warugeze numara kungingira imitima abantu bari hano n'abandi batari hano bari.
usezeranya bigasohora. Wa utazawumva amabwire ngo ugigwe inama n'abisi, kubera ko kuri Imana yiyagije ishobora byose. Ubasha imitima kandi ukabasha ubuzima bwa buri muntu kubw'imbaraga z'ubutware bwawe. Hindi rimwe wongera uca muri aba bantu ma Mwizina rya Yesu imitima ngo nubwo yaba yarabaye akahebwe uzawongera ukayegeranya. Nta mutima ukomangaye ngo nubwo waba umeze nk'ibuye uza uworosha ukawugira uworosha, ibintu bikemera bikongera bikabohoka. Wigishe imitima yacu gutunga ubwenge bwawe. Amaso yacu wese yongera arangiza imbabazi zawe, yongera arangiza kugira neza kwawe, yongera arangiza imbabazi zawe. Elotemando baskile garde de la fo rita de noske elaria fo. Hari igitangaza wokora uyu mugoroba ukazura uyu mutima kongera ukawuremamo ibyiringiro byuzuye. Bantu barakaburanijwe bawe iby'agaciro gake babisimbuza iby'agaciro we. Garura izo ntama zizimiye, garura iyo mitima, garura izo bitekerezo, garura izo mvugo, garura ubu buzima. Hagarara ku mwobo ugana igihano, maze imbabazi zawe zongere zibategeshe yombi. Yesu wongere bagaruke mu nzira y'ukuri. Nuko igitangaza kandi urahebuje urima. Turagushimiye data kuko uzawumva gusenga. Garura umunezero n'ibyishimo bihinduke kuba umurage w'ubuzima bw'iteka. Nuko tukubwira aya ngaya dushoboye, ariko ibyinshi ubikorera ubuntu bwawe n'urukundo dufitiye. Nuko turaguhimbaje mu izina rya Yesu Kristo tubisenze. Amen.